pengobatan. Ini sakit ini. Jadi kalau dia batuk ininya yang masalah nih. Ini sakit. Oh, oke. Ini paru-paru pernafasan. Oke. Aduh sakit. Iya, sabar sayang. Sabar. Ini kan bayangin ini kepala ya. Iya. Ini kayak leher ini. Oh, oke. Ini kayak leher terus ke pencernaan dia. Ini nyambung semua ya. Iya. Why is it wet? Mm-mm. Mama, why is it wet? Itu Nah, ini dingin banget nih, ini paru-paru di sini. oh, oke. Ini dingin banget, kok pegang aja. Dia dingin banget kok. Ini di sini. Kamu pegang aja. Oh iya. Kamu rasain sendiri pakai tangan. Mm-mm. Dibandingkan yang lain dia dingin sendiri. Biasanya nonton main lari tuh. Karena tulang punggung, tulang. Tulang punggung. Ini sakit. Coba sekarang Cece pegang deh. Ini kayak ada batu-batu gitu, kayak krek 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 krek. Oh iya. Ya kan? Nah, itu harus dipijit terus sampai nggak ada. Oh, oke. Karena apa itu? Nih, begitu ditekan di sini langsung dia batuk kan? Mm-mm. Nih. Ini berasa banget nih gerak. Itu kan jadi kurangnya batuknya dari tadi. Tuh. Iya, ya. Aku bisa rasa di bagian sini. Nih, Ceh, nih. Mm-mm. Ini Cece pegang aja sakit. sendiri. Oh. Agak pencet dikit. Sakit. Oh, heeh. Iya, ini Geruk-geruk perut gitu. bawah. Oh, itu perut. Kalau misalnya aku urut sampai geruk-geruknya hilang, Iya. itu udah lumayan Iya, iya, bisa iya. nyembuhin Iya, gitu iya. ya? Oke. Kenapa tulang punggungnya? Karena dia kurang istirahat. Oh. Kayaknya tidurnya nggak enak gitu. Iya, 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 iya. Hah? Berapa hari lagi pasti akan demam. Oh, oke. Kok bisa, Sel? Memang sudah mekanismenya begitu. Jadi kalau orang yang demam itu karena virusnya itu dibasmi oleh pertahanan tubuhnya sendiri gitu. Jadi anak yang demam itu nggak boleh diturunin demamnya. Karena Oke. kalau diturunin demamnya, virusnya tetap di sana. Obatnya aman kok, nanti bisa keluar lewat kencing. Ha-ha. Iya, obatnya keluar lewat kencing. Virusnya enggak. Oh. Jadi virusnya itu cuma nunggu Ha-ha. sampai badannya itu lemah lagi, Iya. ya sakitnya lebih parah. Oke. Jadi yang kayak dulu itu dari batuk biasa tiba-tiba bisa jadi radang paru-paru. Kan ceritanya kan kayak gitu. Iya. Oh. Karena dikasih minum pereda demam kan, Iya. jadi virusnya tetap bersarang di dalam. Heeh. Kayak maunya tidur terus gitu. Iya, iya. Jadi kita harus manfaatkan waktu dia lagi tidur nggak bisa apa-apa gitu, langsung kita bungkus pakai selimut. Bungkus pakai selimut, pakein baju yang komplit, tangan panjang segala macam, matiin AC, bungkus pakai selimut. Heeh. Tapi pas make sure sebelum dia tidur dia minum. Oke. Oh, oke. Yang penting dia nggak dehidrasi gitu loh. Heeh. Bungkus sampai dia bangun sendiri. Dia pasti bangun, dia kepanasan kan kalau dia ini panas gitu kan. Ya kita harus rangkul dia dengan kasih sayang kan. Udah bangun ya sayangnya. Gimana sayang? Gak apa-apa ya sayangnya, udah sehat ya. Kayak gitu kan. Gantiin bajunya semua, selimutnya ganti, semuanya ganti kan. Udah gantiin baju baru, udah nggak demam lagi. Oh, oke. Jadi as simple as that gitu. Dia justru karena sesuatu dia baru naik demam. Cuman kadang gitu. ada orang yang takut kalau misalnya demamnya udah 39 ke atas. Kalau digituin 1 hari, kan kita kan pegang terus anak kita. Katanya jadi kejang gitu, Sel. Makanya Gimana?
kan itu kan anak kita nih, dia kan kita pegang terus, oh udah mulai anget nih badannya, dan dia juga udah mulai bisa dibungkus misalkan. Jadi intinya itu kita beri kehangatan. Jadi kenapa badannya itu bisa sampai 39? Nah itu karena waktu dia nggak dapat kehangatan dari udara sekitarnya. Jadi energi yang dikeluarin itu terlalu besar gitu. Tubuhnya mengeluarkan energi terlalu besar sampai akhirnya energinya habis yang di otak kejang. Jadi otaknya jadi nggak ada energi lagi kan, oksigennya udah habis kan, dibuat memanaskan badan itu kan, langsung kejang. Terus mesti minum air hangat ya?